Bien, bonjour à toutes et à tous, mes amis, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo où on va filer un peu plus dans cette deuxième semaine du camp d'été sur Adopt.me. On va redécouvrir un petit peu tout ce qui s'est passé cette semaine et après on farmera un petit peu. Donc, c'est parti, on y va. Bon, j'ai déjà eu du coup la chouette, mais je vais vous montrer comment on l'a parce que j'ai récolté assez de pages pour en débloquer de nouvelles. Donc voilà, j'ai mes petites quêtes. J'avais aussi donc mon petit Wood Monster à m'occuper, mais bon, c'est pas la priorité pour le moment. On va récupérer les cadeaux du Robber de Key, voilà. Ah, ici par là. Et donc, on part en ville, donc c'est parti. Il nous reste déjà 19 jours, ça fait déjà 10 jours que le Summer Camp est sorti. Ça passe trop vite. Et là, du coup, en ce moment, je farm pour avoir le plus de glands possible. Je vais essayer de pas les dépenser. Parce que ce qui peut arriver, c'est que la semaine prochaine, il y a une boîte avec des nouveaux pets. Et donc, vu que je veux tous les avoir, faut que j'ai au moins le maximum de boîtes pour pouvoir en avoir le plus possible. Donc ici, on avait notre petite zone avec Dig Up the Treasure, avec notre petit Irish Setter. Je vais aller directement chercher la bouteille. Donc la bouteille, j'ai appris qu'elle apparaissait. C'est pour ça que j'avais pas compris la dernière fois. La bouteille, elle apparaît toutes les heures pile, c'est-à-dire genre là il est 20 h, et ben la prochaine elle sera à 21 h. Après à 22 h, 23 h, elle apparaît pas en plein milieu ou quand tu te connectes, elle apparaît toutes les heures quoi. Donc là on a la petite bouteille avec l'os, on va pouvoir la porter, à notre petit Irish Setter, pardon. Hop. Voilà. Et ensuite normalement il va nous donner une récompense. Bon parfois il est un peu buggé, je sais pas comment ça se fait, genre parfois il est bloqué dans la cage. Et là normalement c'est bon, il est là. Est-ce qu'il va nous suivre? Absolument pas. Est-ce qu'il est encore buggé? Voilà, bon là il parle, est-ce qu'il peut avoir la bouteille? Je lui donne. Et là normalement il va foncer. Ah, vous voyez il y a un petit bug. Donc là bah on voit que je pense que j'ai gagné sûrement 500 glands puisque j'ai rien fait. Et j'ai augmenté et on a une 13e page de camp, donc du feu de camp, donc ça peut être bien. Donc déjà on a 13 pages, ça veut dire que je pourrais avoir la chouette. Au moins une fois, je sais plus je suis à combien. Donc on va y aller tout de suite. Hop, voilà, on aura une nouvelle zone bientôt, hein. Mais c'est pas la semaine prochaine, ce sera le 10 juillet, donc on a le temps d'attendre. Donc là on retourne au camping qu'ils ont complètement redécoré pour l'event, pour l'occasion. C'est vraiment trop beau, admirez-moi cette zone. Et donc j'avais déjà 4 petits papiers, donc je vais pouvoir lui donner. Et là il va normalement me raconter une histoire, donc là j'ai plein de trucs à lui donner. Hop, là il va me raconter tout ce qu'il doit savoir. On va remettre toutes ces histoires. The Heated Fall Story. Voilà. Là, normalement, il va nous faire. Voilà la petite cinématique. Il nous colle tous les morceaux. Il le brûle. Et on a la petite Stygian Owl. Voilà. Donc, qui est toute jolie. Elle est vraiment jolie en vrai. Elle est un peu mystique et elle est jolie. Mais en vrai, elle est bien. Et donc, voilà. Donc, toutes les heures, on peut. Là, j'ai déjà lui donné les papiers que j'ai en plus. Même si je crois que j'en ai pas beaucoup. Ouais, bah, j'en ai 4 en fait. Donc ce sera pas pour aujourd'hui, la prochaine, mais bon, donc à chaque fois que je me connecte, j'essaye d'aller chercher sur la plage la bouteille pour gagner une page de camp. Donc voilà, je crois qu'on a un petit peu tout revu, un petit peu ce qu'on avait, donc après on va farm, hein. On va farm un petit peu, bon je pêche un peu moins, ah aussi je vais vous montrer, j'ai débloqué la Gold Fishing Rod, donc la canne à pêche en or, donc comme ça maintenant je peux pêcher beaucoup plus facilement. Combien j'ai d'appât? Ouais j'en ai 15. Bon, on verra si je m'ennuie un moment, si je veux pêcher, mais bon, c'est pas ma priorité pour le moment. Ma priorité, c'est de farm. Donc, on va tout de suite d'abord faire, on va faire le petit besoin. On va lui faire une petite caresse à ma petite Stygian Owl. Et ensuite, on va aller dans le dirigeable pour faire le truc. J'ai vu que j'ai, comme d'habitude, le skydiving trial, donc on va le faire maintenant. Surtout qu'il est un peu plus dur cette semaine, ils ont changé le parcours. Donc on y va, on va discuter avec le petit Randy. Allez, hop, voilà. Alors la dernière fois j'ai mis 40, mais c'est parce que j'atterris vraiment beaucoup vite, donc voilà, hop, on y va. Ok, hop. Faut pas que je rate des anneaux parce que ça va me saouler si je dois recommencer. Mais là ils sont assez espacés, donc ça devrait aller, j'espère. Voilà. Hop. Voilà.
On a le petit parcours. Hop, voilà. Bon là j'essaye pas de battre mon record, j'essaye surtout d'aller dans les anneaux quand c'est comme ça, parce que sinon c'est un peu chiant de tout recommencer, genre ça te remet au début, ce qui est chiant. Voilà. Hop. Et là on atterrit, je vais essayer de descendre peut-être un peu plus, mais doucement quand même. Hop. Comme ça je fais un peu le tour. Et voilà. Ça je fais... Bon, là j'ai pas fait mieux. Mon drapeau est au centre, j'ai récolté le plus possible de glands. Donc ça c'est bon. Est-ce que j'ai passé les 200 000? Non, j'ai pas l'impression. Pas encore. Faudra que je pêche et faudra que je fasse les besoins aussi. On va retourner également au centre un petit peu de la ville pour voir les votes, surtout les admin votes. Donc cette semaine, enfin la semaine dernière du coup c'est la team Dagi qui a gagné. Donc on a gagné des petits petware. Et cette semaine ça a l'air d'être plutôt la team Jessie. Donc en vrai de vrai, bah pourquoi pas changer. Surtout que bon, ça a l'air cool. Moi je sais que j'ai voté la team Jessie cette semaine parce que je m'étais dit on va changer. Et donc on est team Jessie cette semaine. Bon, surtout que Dagi il est sympa, mais là je crois qu'ils sont un petit peu en chute. Donc bon. Voilà, voilà, donc voilà, je pense qu'on a tout revu. On aura bientôt le Judy Tuesday. Ou alors c'est déjà passé, on est quand on est mardi. Ah si, c'est peut-être déjà passé. Donc voilà, bah moi je vais vous laisser avec la vidéo. Et puis on se retrouve à la fin, quand j'aurai fini de farm. Allez, à tout à l'heure.
Du coup, les amis, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à liker, à vous abonner et à partager. Et moi, je vous retrouve vendredi. Donc, c'est quand c'est vendredi 3 juillet pour la suite de nos aventures sur ce camp d'été dans Adopt Me. Allez, ciao!